دونك على بركة الله نبداو هاد الكوريكسيون ديال هاد الكونترول هذا électrostatique. Donc dans l'espace assimilé au vide, le plan P, X ou Y d'un repère orthonormé direct de base UGK porte une charge surfacique, le champ créé par cette distribution est sous la forme. Ou le champ créé par un plan infini. Donc قبل ما نجاوب على لا كيسيون الاول ديال البوتونسيال وكذا نحاول انني نشوف كيفاش غنلقى هاد الريزولتا هادي اوكي حيت طلب مني كالكول لو شون الكتروستاتيك كريي بار ان بلان انفيني كيفاش غادي نجي نقادها دونك لو شون électrostatique créé par un plan infiniment ok infini suivant x et infini suivant y bien sûr créé par ok donc champ créé par un plan infini rappel par un plan indéfini ou l'infiniment long. C'est bon? Donc le plan, voilà la distribution de charge qui fait عامل. Donc le plan il est infiniment long suivant x et suivant y. Voilà notre plan. Voilà, et l'accès de Wahada. Donc les charges sont réparties dans le plan Hada. Les charges vont les charges. Donc déjà qu'on a la symétrie, la symétrie, il y a le problème Hada. Donc chargé avec sigma, donc il est infiniment lent suivant x, il est infiniment lent suivant y. Bon, ou là ممكن تحط l'origine هنايا بحال. Donc le système de coordonnées le plus adapté à l'étude هذا. Donc هنايا il est infiniment lent. Donc bien sûr راه شنو عندي في هذه الحالات عندي l'invariance ou symétrie. Donc c'est-à-dire invariance par translation et invariance par translation aussi suivant x et suivant y. C'est bon? Donc on dit je dis l'invariance. Donc plus tu dis les invariances, donc invariance. Donc je connais la science بوحديتها par translation. OK, parallèle à OX et parallèle à OY. C'est-à-dire, normalement, le champ, on a un point M, il va dépendre de X, Y, Z. Donc, invariance par X, invariance par Y. Donc, le champ ne dépend que de Z. L'étude symétrique, on a bien appelé le champ électrostatique. Dans la distribution, on a juge les plans de symétrie. Le plan de symétrie, اللي هو M, EX, E de Z. Et le plan de symétrie اللي هو M, EY, E de Z. Donc, le champ électrostatique appartient à l'intersection d'Yalhom. L'intersection PS1, PS2, اللي هو la direction ME de Z. Donc, le champ est porté par E de Z. Donc, finalement, l'étude de la symétrie ou l'invariance, le champ ne dépend que de Z, elle est portée par le vecteur E de Z. Donc, on a un point M, le champ كيفاش عامل. Donc, بالنسبة لهاد الديستريبيسيون عاوتاني كيفاش غادي يكون؟ بالنسبة لهاد الديستريبيسيون هذا، دونك إلا جيت ناخذ لو بلان ديالي عامل بحال ما هكذا، فوالا لو بلان، إلا كانت سيغما إيغال سيغما موجبة، donc sigma, la constante elle est strictement positive. Donc le champ électrostatique qui fait qu'on fait le point hadi mz positif, le champ qui quitte la charge. La charge, n'a fait que les charges qui quittent. Donc hada هو E موجب. إذا كانت symétrique ديالها par rapport au centre اللي هي إذا كانت هذيك زد غتكون هذه موان زد، غيكون le champ qui quitte la charge دائما حيت la charge موجبة. Les charges اللي كاينين هنا كلهم des charges positives. Donc, هذا E pour Z négatif. OK. حيث عندي سيغما موجبة. Donc, في هذه الحالة تقول لي E de moins Z égale à moins E de Z. Donc, fonction impaire. حتى إلا كانت distribution fait les charges négatives, donc elle est chargée avec moins sigma. Donc, فاش كتكون moins sigma, donc voilà le point M de Z positif. فاش كتكون moins sigma, كيفاش كيكون le champ ما تيكيتيش la charge. qui est dirigé vers la charge. Donc, dans ce cas-là, le champ est E pour Z positif. Symétrique ديالها اللي هي Z négatif, le champ est dirigé vers la charge.
Z négatif. وفي نفس الحالة دائما كتحقق لي هذه اللي عندي. Donc les lignes de champ sont des droites suivant E de Z. Donc pour cela, في l'étude de la surface, l'étude du théorème de Gauss, on va choisir comme surface de Gauss, comme les étapes pour appliquer le théorème de Gauss, on va choisir cylindre ou la cube. في هذه الحالة cylindre de base S et de hauteur H. Donc voilà la distribution. Donc voilà le plan infini. Voilà le plan infiniment lent. C'est bon, هذا هو le plan infiniment lent. La distribution des charges هما هادو اللي كاينين هنايا. هنا فين كاين لي charges غنجي نحط السيلندر ديالي. اوكي كتقاطع لي مع لو بلان. Donc voilà la surface de Gauss, cylindre fermé de hauteur H. مثلا هذا لو سيلندر هذه de hauteur H. اوكي وكتقاطع لي مع هنايا مع الاخر في هذا الديسك هذا. اوكي ها لا سيكسيون هاد لا سيكسيون هذه هي اس. هاد لا سيكسيون هذه اللي عندي هنا هي اس. سي بون. دونك لو شون في هذا لو بوين كيفاش عامل لو شون في هذا لو بوين؟ لو شون لا حيت سيغما موجبه لو شون غيكون عامل بحال ما هكذا. د اس 1 غتكون عامله بحال ما هكا. عاوتاني لو شون هنايا كيكيتي لا شارج موجبه ود اس 2 دايره بحال ما هكذا. سي بون. لا سيرفاس لاتيرال راه عموديه على لو شون. د اس لاتيرال راه عموديه على لو شون. دونك هاد لا سيرفاس هي اس. دونك من لهنايا اشنو عندي؟ لو فلو ايغال ا كوا؟ لو فلو ديال لو شون الكتروستاتيك دوبل انتغرال دو او سكالير د اس. لانتغرال على لا باز الاولى ديال او سكالير د اس 1 بلس دوبل انتغرال على لا باز الثانيه دو او سكالير د اس 2 بلس لانتغرال على لا سيرفاس لاتيرال دو او سكالير د اس لاتيرال. هذا اللي نول كار حيت د اس لاتيرال راه عمودي على لو شون. شوف لو شون غيكون في هاد البوان عمودي عليها. اوكي غتبقى لي لانتغرال دو او سكالير د اس 1. شوف او د اس 1 سون باراليل غتجيني او فوا سيرفاس اس 1. هنا عاوتاني باراليل ما كاينش لو موان او فوا سيرفاس اس 2 ديال لا باز. اي بويسكو اس 1 ايغال اس 2 حيت راه سيلندر ايغال اس او فوا اس بلس او فوا اس لو فلو ايغال 2 فوا او فوا اس اللي هي لا باز. La somme de Q à l'intérieur, كيفاش غيكون la somme de Q à l'intérieur؟ هو الدوبل انتغرال دو سيغما د اس. سيغما تخرج على برا، الدوبل انتغرال ديال د اس هي سيغما فوا لا سيرفاس اس. لا somme دي شارج à l'intérieur هو هذا. هذا هو la somme de Q à l'intérieur. هذا هو la somme de Q à l'intérieur. سيغما فوا لا سيرفاس. لا سيرفاس ديال هاد الديسك هذا اللي عندي في هذه الحالة. دونك on applique le théorème de Gauss. اشنو قلنا؟ Le flux égale à la somme de Q à l'intérieur divisé par epsilon 0, c'est-à-dire le flux de E fois S égale à sigma fois S divisé par epsilon 0. Donc le module de le champ électrostatique égale à sigma sur 2 epsilon 0. C'est bon? Mais je E de Z, pour Z, ok. Le module de le champ électrostatique en tout point de l'espace égale sigma sur 2 epsilon 0 suivant E de Z, si Z positif. Si Z est négatif, on a moins sigma sur 2 epsilon 0 suivant E de Z. Bien sûr, on a sigma راه موجبة. Voilà le résultat اللي عندنا final. حتى إلا بغيت نتراسي هاد لا فونكسيون هادي، إلا باغي نتراسي هاد لا فونكسيون هادي، شنو غنعمل؟ Le champ il est uniforme. Voilà E de Z. Voilà Z. Donc pour Z positif, on a sigma sur 2 epsilon 0. Constante. Sigma sur 2 epsilon 0. Et là, quand Z salib, dans la région où il y a saliba, on a moins sigma sur 2 epsilon 0. Quand on a la discontinuité de le champ. Là, on a fait le point 0 plus h qui est 0 moins h qui est. On dit la discontinuité toujours, il y a sigma sur epsilon 0. Il y a discontinuité. Il y a la composante normale. C'est bon? Donc, on a bien le théorème de Gauss. On a la question, calculer le potentiel électrostatique dans les deux régions Z, positif, Z négatif, on donne le potentiel il est nul à Z égale à 0. Donc, c'est la solution de l'exercice. Le champ électrostatique égale moins le grade de V implique le champ qui c'est une fonction qui ne dépend que de Z
elle est portée par E de Z. Donc, forcément, le moins dit toujours, le grade va être la dérivée à la Z suivant E de Z. Donc, من هنا غتقول لي D de V هي moins E de Z fois T de Z. ونبداو بلي ريجيون بحال بحال. Donc, pour la région, الأولى اللي عندنا Z inférieur à 0, c'est bon? Donc, la région الأولى Z inférieur à 0, D de V est égal à quoi? Moins E. Le moins avec le moins, on a plus, il y a sigma 2 epsilon 0 fois D de Z. Le moins عندي أصلية مع le moins اللي عندي هنايا. Donc, intégration, il y a sigma sur 2 epsilon 0. L'intégrale de dz, il y a Z. Plus la constante, C1. Donc, puisque le potentiel V de Z est égal à 0, implique Rajini sigma sur 2 epsilon 0 مضروب par 0 plus C1 est égal à 0. Donc, C1 est le nul. Donc, il nous reste V de Z inférieur à 0, il y a sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. OK? La région Z inférieur à 0, D de V égale le moins E, moins sigma sur epsilon 0, moins sigma sur 2 epsilon 0 fois D de Z. Et là, intégration V de Z, pardon, on a supérieur à 0, égale à moins sigma sur 2 epsilon 0. L'intégrale de dz ou z plus la constante C2. La constante C2, puisque on dit le potentiel toujours à continu, V de Z égale à 0, égale à 0. Moins sigma sur 2 epsilon 0 fois Z, il y a 0 plus C2, égale à 0. Donc la constante C2, elle est nulle. Donc V de Z supérieur à 0 égale à moins sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. Donc, quel que soit le point, quand on a la valeur absolue de Z égale plus Z si Z موجب égale à moins Z si Z سالب. Donc le potentiel en tout point de l'espace ممكن نكتبوا على هذا الشكل هكذا اوكي égale le potentiel électrostatique. Donc ممكن نديروا la valeur absolue. Donc إلا كان Z موجب la valeur absolue de Z هي الاخرى. Donc غتجينا هي moins sigma sur 2 epsilon 0 la valeur absolue de Z qui est égale. يلا نعوض. إلا كان Z موجب la valeur absolue de Z هي Z غتبقى لي moins sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. كان Z سالب la valeur absolue de Z هي moins Z avec le moins اللي هنا هي plus sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. وحنا بينا عليها. Très bien, كتبناها en fonction de la valeur absolue. Donc ممكن نجي نتراسي هذا لو شو هذا V de Z غير هنا حدي راسي. دونك الا كان Z موجب هنا Z موجب في هذه لا ريجيون هذه moins sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. هذه constante بحال la fonction moins AX. moins AX. droite ولكن la pente ديالو راه سالب غتجيني بحال ما هكا. اشنو عندي اخر؟ عندي la valeur absolue. ممكن تقول لي باللي V de moins Z égale à quoi? égale à V de Z. حيت فاش دخلنا la valeur absolue. حيت la valeur absolue ديال moins Z هي الاخرى هي Z. دونك هذه فونكسيون بير ممكن نستنتجها بحال ما هكا سيميتريك بارابور لاكس. حتى الا كان زد سالب الا كان زد سالب كيساوي سيغما سور 2 ابسيلون 0 فوا زد. شحال من واحد فيكم دابا غيقول سيغما سور 2 ابسيلون 0 فوا زد يحسب لي البوتونسيال موجب في هذه الحاله لا راه زد سالب. دونك هذا راه سالب مضروب في موجب راه سالب. دونك لي فالور غادي ياخذ لي فالور نيجاتيف فوالا غيكون لو بوتونسيال عامل بحال ما هكذا لي دو ريجيون. اوكي ها البوتونسيال اللي كونتينيو في هذا لو بوين. دونك نجيو لا بارتي فاش دخلنا جوج ديال لي بلان. دونك اون سوربوز au plan précédent à une distance z égale à d موجبة strictement positive, un plan P2, la P1, okay, uniformément chargé avec une densité moins sigma. En utilisant le principe de superposition, on détermine le champ en tout point de l'espace. يعني في la région هذه, la région اللي صغر من 0, la région les deux plans ou la région pour z supérieur à d. Ok, et on déduire le potentiel et tracer les allures. دونك اشنو عندي هنايا؟ عندي بعدا عطاني جوج ديال لي بلان. دونك كيفاش القضيه ديال هاد لي دو بلان هادو؟ اوكي دونك كنا دوينا على لو بلان الاول. اوكي دونك فوالا
OK, voilà le plan Z égale à 0. OK, c'est un carré. Le plan. Voilà le plan Z égale à 0. ونجيو عاوتاني لو بلان الاخر اللي هو عاوتاني Z égale à D، ارتفاع D. سي بون. دونك بحال الا عندي هنايا فوالا ها لوريجين او، هذا كاين في الارتفاع دي، بمعنى هنا فين عندي زد ايكال 0 وهنا عندي هاد لا ديستونس هذه هي دي. سي بون، لا ديستونس كي سيبار هاد لي دو بلان هي دي. سي بون، دي راه موجبه، لا ديستونس هذه هي دي. دونك شحال من ريجيون عندي نحسب فيها لو بوتونسيال. دونك ها هنا فين كاينه دي، هنا كاينه فين زيرو. دونك عندي بزاف ديال لي ريجيون. كاينه هاد لا ريجيون هادي بور زد انفيريور ا زيرو. اوكي، اللي هي هادي، هاد لا ريجيون هادي زد انفيريور ا زيرو حتى لمول لانفيني زد انفيريور ا زيرو. وعندي لا ريجيون بين زيرو و دي اونتر لي دو بلان، يعني لو بوان كتلعب هنايا. وعندي في هاد لا ريجيون هادي Z supérieur à D. 3 régions. Donc, هذا il est chargé avec moins sigma. Donc, قلنا par بحال le champ il est porté par EZ غير ديك sigma اللي كنت كنشوف قبل. اوكي، بحال كندير changement de variable. sigma كنعطيها moins sigma. reçoit moins sigma. Bien sûr كيتغير لك la direction. C'est bon, نبداو. دونك هذا c'est le plan الاول، وهذا البلان الثاني. دونك حدي راسك. دونك هنا هذه هي الدي ديالو، هو لوريجين ديالو. كنريزوني بالنسبه لوريجين. سي بون، نبدا بلو بلان الاول. كنا لقينا عاد دابا لو بلان الاول اللي هو هذا هو البلان الاول. قلنا بور زد فوق لو بلان هو زد بوزيتيف، كياخذ سيغما سور 2 ابسيلون 0 سويفون او دو زد. الا كان زد سالب غياخذ موان سيغما سور 2 ابسيلون 0 سويفون او دو زد. نجيو لو بلان الثاني. اشنو هو فوق لو بلان؟ فوق لو بلان هو زد سوبيريور ا دي. تحت لو بلان هاد دي ديالو الارتفاع ديالو دي. تحت لو بلان يعني زد صغر من دي. زد صغر من دي راه جا مع هاد لي دو ريجيون. كيفاش غادي ياخذ؟ نورمالمون غادي ياخذ سيغما سور 2 ابسيلون 0 سويفون او دو زد. فوق لو بلان دائما كياخذ هكذا لا فالور فوق لو بلان، مي راه سيغما ايكال موان سيغما، خصني نعوضها بموان سيغما ما تنساش. تحت لو بلان تياخذ نورمالمون موان سيغما سور 2 ابسيلون 0 او دو زد، ولكن سيغما كتاخذ موان سيغما، لو موان افيك لو موان devient بلوس. دونك سطر على هادو مزيان. دونك هنا عندي موان سيغما، عندي هنا بلوس سيغما. سي بون، لو موان سيغما هنا بلوس سيغما. سي تري بيان. دونك اشنو قلت قبيله على لو شون؟ نبدا بلو شون الاول. سي بون، نبدا بلو شون الاول. لو شون الاول كيفاش عامل؟ سي اون فونكسيون. نبدا بلو شون الاول. كيفاش غادي يكون عندي لو فيكتور شون؟ غادي تكون عامله بحال ما هكذا. اوكي، دونك لو بلان هنايا نبدا بلو بلان الاول. كيفاش غيكون لو بلان الاول؟ اوكي، لو شون ديالو نديرو بالزرق. اوكي، لو بلان الاول دونك سيغما بوزيتيف. تحت لو بلان كيفاش غادي يكون؟ تحت لو بلان او 1 غادي يكون نازل. اوكي، كيكيتي لا شارج. هذا او 1 ديال لو بلان الاول في هاد لا ريجيون هادي. فوت لو بلان فوق لو بلان كنريزوني دابا لو بلان الاول تيكون كيكيتي لا شارج حيت هي موجبه تيكيتيها. هذا او 1 في لا ريجيون 2. هاد لو بوين عاوتاني ما كيهمنيش لو بلان الثاني. دابا كنريزوني على الاول. دائما في اي ريجيون تيكون لو شون تيكيتي. هذا هو او 1. نجيو بالنسبه لهذه اللي هي موان سيغما. سي بون، نريزونيو على هذا لو بلان الاخر اللي هي موان سيغما. كيفاش غادي يكون عامل لو شون؟ دونك في هذا لو كا هادي لو شون
ماشي كي كيتي لا شارج il est dirigé vers la charge. OK. Donc في هذا لو كا هادي le champ il est dirigé vers la charge. OK. Le champ moins sigma. Donc là j'ai la région فوق le plan كيفاش غيكون عامل le champ E2 كيكون il est dirigé vers la charge. ها هو دا E2 في هذه la région هادي فوق le plan dirigé vers la charge. تحت le plan تحت من le plan الثاني كيكون dirigé vers la charge. كنريزوني غير عليه هو. هذا هو E2 في هذه الحاله فوق لو بلان تحت لو بلان. اوكي ما كنسى الثاني كنشوف غير بالنسبه ليه هو فوق منه وتحت منه. دونك فوق لو بلان جوج كاينه زد سوبيريور ا دي تحت منه يعني زد صغر من دي بمعنى جمع هاد لا ريجيون هادي وجمع حتى هاد لا ريجيون هادي. سي بون. دونك داكشي باش غنجي لهنايا وندير سوبربوزيسيون. لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون اشنو كيقول لي؟ نبدا بلي ريجيون. نبدا بالريجيون Z supérieur à D, la région l'oula, مثلا. Donc le champ électrostatique total créé par les deux plans Z supérieur à D égale le champ créé Z supérieur à D le plan l'oul plus le champ créé par le plan tiani Z supérieur à D qui est égal. Donc pour Z supérieur à D, le plan l'oul Z supérieur à D راه بحال كنقول زد سوبيريور ا زيرو فوق لو بلان يعني فوق لو بلان كياخذ هادي عقل عليها غير فوق لو بلان تحت لو بلان يعني سيغما سور 2 ابسيلون زيرو كياخذ سيغما سور 2 ابسيلون زيرو سوفون او 2 زد لو بلان بلس سيغما يلاه عطوني لو بلان موان سيغما هنايا بور زد سوبيريور ا دي بالنسبه لو بلان جوج شوف لو بلان جوج فوق لو بلان انا هنايا فوق لو بلان يعني موان سيغما سور 2 ابسيلون زيرو سوفون او 2 زد موان سيغما 2 epsilon 0 suivant E2Z. Plus le moins, le champ est nul. C'est très bien. Nous avons la région intermédiaire. OK. بمعنى le champ total de la région هذه هو le champ créé par le plan الأول بمعنى راه مازال le plan الأول مازال أنا فوق le plan الأول يعني Z entre 0. Donc, عندي 0 Z et D plus le plan بالنسبة للبلان الثاني راني تحت لو بلان. علاش؟ أنا تحت من D. اوكي يعني Z انفيريور ا D. أنا هنايا في هاد لاصون بقيت تشوف غير لي زانترفال غير في المجالات. اوكي دونك هنا شنو غادي ياخذ؟ Z انفيريور ا 0 غادي ياخذ موان سيغما سور 2 epsilon 0 suivant E2Z. اوكي pardon pour le Z supérieur à 0 et entre 0 et D. Pour le plan l'oul, Z supérieur à 0. Mais bien 0 ou D. Bien 0 ou D, on فوق le plan. Bien 0 ou D. Bien 0 ou D. On فوق le plan l'oul. بمعنى كياخذ سيغما sur 2 epsilon 0. كياخذ سيغما sur 2 epsilon 0 suivant E2Z. يعني Z كبر من 0. هنا Z صغر من D. D هو l'origine ديالو. بمعنى غادي ياخذ صغر من D. Z صغر من D غادي نشوف هنايا. Z صغر من D هي سيغما sur 2 epsilon 0. ماشي le moins. Sigma sur 2 epsilon 0 plus sigma sur 2 epsilon 0 suivant E2Z. 1 demi plus 1 demi, il y a 2. C'est-à-dire sigma sur epsilon 0 suivant E2Z. Bien sûr, elle est différente de 0. Donc, il y a de la région entre les deux plans, les hauts condensateurs. Le condensateur, le champ qui est entre les deux armatures, l'armature l'oula ou l'armature tiania. C'est bon? Donc, nous avons la partie l'autre اللي فيها le plan pour Z inférieur à D parce qu'on appelle Z inférieur à 0 pardon pour la région 3 Z inférieur à 0 le champ total pour Z inférieur à 0 égale E1 pour Z inférieur à 0 تحت le plan الأول plus E pour Z inférieur à 0 E2. C'est très bien. Donc, là, c'est le plan E2.
OK. Donc z inférieur à 0 تحت le plan الأول z inférieur à 0 بالنسبة ل 2 راه تحت le plan الثاني. هنايا غادي نلقى le champ et le nul. دونك نكملوا كان قبيله تقطع دونك راه شي حاجه اللي هي باينه دونك لو شون في هاد لا ريجيون هادي زد اونتر 0 اي دي راه غادي ياخذ سيغما سور ابسيلون 0 اوكي راه باينه من هنايا شوف جمع لي بلون او 1 بلس او 2 هنايا متعاكسين اوكي هما راه سونتيغو اون فالور ابسولو اوكي اون موديل سونتيغو يعني او 2 او 1 نول او 1 و او 2 هنايا في لا ريجيون انترميديير بجوجهم طالعين دونك سويفون او 2 زد هنا هذا طالع وهذا نازل دونك راه لو شون الي نول شي حاجه اللي هي باينه كتحدي راسك مع الاخر دونك لا ريجيون 3 pour z inférieur à 0, le champ pour z inférieur à 0 total, هو le champ créé par الأول يعني تحت le plan الأول plus تحت le plan الثاني اللي هي z inférieur à 0, le plan moins suivant E de z, le plan الأول le plan الثاني شنو عندي le plan الثاني pour z inférieur à 0 فاش كنقول z inférieur à 0 راه داخله فيها z inférieur à d OK plus sigma sur 2 epsilon 0 plus sigma sur 2 epsilon 0 suivant E de z égale à 0. Donc le champ il est nul dans la région. Donc quand on trace l'allure de le champ, donc le champ électrostatique, on occupe l'espace donc entre 0 et d qui est sigma sur epsilon 0 bien sûr suivant E de z. Pour z supérieur à d, le champ est nul. Pour z inférieur à d, à 0, le champ égale à 0. Donc l'allure de le champ, okay, entre 0 et d, le champ qui est de la valeur, il y a sigma sur epsilon 0. Il y a discontinuité à travers la surface. Donc en 0, à travers le plan l'oul, en d à travers la surface chargée le plan thénique, qui est sigma sur epsilon 0. Il y a fait il y a discontinuité. Il y a discontinuité. De la composante normale. Le champ est nul de la région. Le champ est nul de la région. Où est le condensateur? Où est le condensateur? On doit l'énergie emmagasinée entre les deux armatures. C'est bon? Pour le potentiel, c'est simple. Pour le calcul du potentiel, donc, on a D2V qui est moins E2Z fois D2Z.
Donc la région Z supérieure à D, je nous dis le potentiel, le champ il est nul, donc D de V est égal à 0. Donc le potentiel pour Z supérieur à D égale à une constante C1. C'est bon. La région 2, entre 0 et D, D de V qui est moins E, qui est sigma sur epsilon 0 fois D de Z. Intégration V entre 0 et D, le potentiel est le potentiel de la région 2, ok, égale moins sigma sur epsilon 0, l'intégrale de dz ou z plus la constante c2. Donc pour z inférieur à 0, d de v égale à E est nul, 0. Donc le potentiel pour z inférieur à 0 égale une constante C3. Et puisque le potentiel, bien sûr, la continuité de le potentiel, donc le potentiel, دائما le potentiel est continu. في البلاصه فاش كتغير لا شارج اون زد ايكال ا 0 et z ايكال d. C'est bon. À travers le plan الاول à travers le plan الثاني. اوكي نبداو pour z ايكال ا 0. فاش كنقول z ايكال ا 0 بمعنى في هذه لا ريجيون هذه. اوكي z ايكال ا 0 يعني كندوي على هذه لا ريجيون هذه. اوكي لا ريجيون الثالثه والثانيه. سي بون الثالثه والثانيه. بمعنى كان z ايكال 0 يعني 0 داخل هنايا وداخل هنايا. سي بون كيبان لكم 0 هنايا و 0 هنايا. يعني V2 0 égale à V3 0. Le potentiel est nul au centre. Implique إلا كان le potentiel est nul هنايا nul هنايا وهنا متساويين ça veut dire que C2 égale à C3 égale à 0. Le potentiel est nul 0 يعني داخل هنايا وداخل حتى هنايا. Donc moins sigma epsilon 0 fois Z plus C2 égale à 0 C2 égale à 0. عاوتاني le potentiel في V0 هو C3 وكيساوي 0. عاوتاني pour Z égale à D عندي le potentiel فاش كنقول Z égale à D بمعنى راه هاد لا ريجيون هادي الاولى والثانيه غير كندرسي المجالات يعني V3 V2 de D égale à V3 de D. OK V2 OK donc V2 et V1 pardon V2 et V1 يعني هاد ال1 وال2. OK كيفاش غيكون عامل V2 égale à quoi V2 V2 elle est nulle. OK le V2 est nul donc 0 égale هنا باش نعوض moins sigma sur epsilon 0 Z كياخذ la valeur D fois D plus le C OK C2 est nul pardon le C2 est nul pardon هنايا donc انا باغي نشوف la continuité بين هذا وهذا. donc V1 de D égale quoi V1 toujours V1 هو la constante C1 V2 de D ها V2 هو هذا égale à moins sigma epsilon 0 fois D اللي هي Z هي D. C2 est nul déjà قلنا C2 est nul donc C1 égale à moins sigma epsilon 0 fois D. ça fait لقيت C1 donc لقيت le potentiel donc V en tout point de l'espace يلا pour Z supérieur à D اللي هو C1 في la région الاولى هي moins sigma epsilon 0 fois D l'uniforme entre 0 et D كياخذ moins sigma sur epsilon 0 fois Z. Pour Z inférieur à 0 كياخذ 0. Donc le potentiel ممكن نديرو l'allure ديالو l'allure ديال le potentiel c'est bon ممكن نعمل l'allure ديال le potentiel يبقى هاد لي فونكسيون هادو فوالا V de Z voilà Z. Donc اشنو قلنا pour Z inférieur à 0 le potentiel est nul داله كتساوي 0 بين 0 و D كيفاش كيكون قلنا في لو بوين D كياخذ لا فالور D Z supérieur à D دائما كياخذ moins sigma epsilon 0 fois D. OK كياخذ هاد لا فالور اللي هي ثابته pour Z supérieur à D. بقات في لا ريجيون انترميديير كياخذ واحد لا فونكسيون لي لينيير سيغما epsilon 0 moins Z بونت نيجاتيف غيكون بحال ما هكا. سي بون
واحد لا بونت اللي هو نيجاتيف. شوف لو الشون كان يونيفورم هنايا في هاد لا ريجيون هادي. ملي تيكون لو الشون يونيفورم لانتيغراسيون ديالو راه دوات، مي راه عندي موان زد هنايا، موان زد. اوكي. دونك كوم دوفوار اللي كنتابع لهاد الكونترول هذا، كنعطى في هاد لا بارتي 2 الكونترول عندي فوالا اون دومي سفير، فوالا لا دومي سفير هادي دومي سفير. باش تكون سيرفاس فيرمي خص يكون هذا يكون هذا ديسك. اوكي. هاد الديسك عوضنا لو بلون اللي كان جوج قبيله في الارتفاع دي به سي بون. وفي لوريجين او باقي عندي لو بلون ديالي اوكي اللي كيكري لي لو شون سيغما سور ايبسيلون 0 سور 2 ايبسيلون 0 سويفون او 2 زد. دونك المطلوب منا هو اننا نحسبوا لو فلو ديال لو شون الكتروستاتيك كريي بار لو بلون à travers هاد دوميسفير مع الديسك اللي ولات سيرفاس فيرمي. avec هاد لا سيرفاس اللي هي فيرمي راه الديسك بلس دوميسفير. سي بون. نحسبوا لو فلو à travers هاد travers les deux surfaces اللي هما مفتوحين وكيجمعوا كيعطوني سيرفاس فيرمي.